Eh, gruppo delle mamme, sono Carmela, mamma di Santinu, scusate pi disturbo dell'ora, ma qua ancora stiamo facendo sto compito di disegno, mamme. Questo qui della composizione, fai disegno con otto tipi di pasta diversi. Ora, mammi, io avi 3 ghionna ca cucinu, ho trovato sette tipi di pasta, ci fici, non mi sovviene ora l'ottavo, io ccà già ci hai fatto pasta con la salsa, pasta con il pesto, pasta e salmone, pasta panna e prosciutto, pasta carbonara e lasagne. Ora mi stavo domandando, ma l'insalata di riso si può considerare pasta? Fatemi sapere, grazie. Carmela, ancora cu ssu compitu? 60 euro di spisa nna 3 ghionna. Ma almenu non la putemu manciari? No, chi mangia? Vedi che quella è la colla vinilica, alle volte ti pare besciamella. Anzi, non la toccare, che ora anche quella ce la devo imbeccare tutta qua nel foglio. Che poi io non ci pensai prima, ci ho messo la salsa calda e mi si è bucato tutto, ca mi si sputtusò completamente sto quaderno. Ma stu carusu non sta mannannu all'alberghiero? Ma chi c'entranu ora l'alberghi, Placido? Ni stiamo facendo i compiti della scuola, ca non mi fari impazzire macari tu, va! Avanti, forza!